адалча «Тӱрк авангардының ызых-чооғы». Мында тың улуғ нимес, но мин аны хығырыбызим. Илбек чазы, пурунғы сымзырых хайынча ам даа іскеркіде. Кидеркі чирінде улуғ суулас. Ол суулас теет парған амды пістің хулаабысха Иисус сыбыранызынаң. Иңне пастап тӧреен Сӧс, Сӧзі полған Худайдаң, Сӧзі полған Худай. Че Сӧс чазыдаң арса сизінмеен полҷаң пурунғы чонның? Чох. Сӧстің хылыс осхас читиине пурунғы тастар, улуғ буквадаң, киречі полыбысхан. Пӱӱнгі туста Худай пазох ла кізі оңдайын сынапчатхан чіли, хара пас чонына тарадыбысты ікі пасха ла сӧстер аймағын. Піс махтанминчабыс, ӧтіркестенерге ниме ӱчӱн? Че орыстап амды чолыбысты пастапчабыс кидеркі чирінзер. Тӱрктеп тізең, іскеркі хуяғын синербіс. Амға теере илбектіглернің аразында улуғ сағыстанарға, улуғ буквалардаң, чарадылған, хайди сизінче пістің чӱреебіс, пурунғы тӱрктер поэдіне хыдаттап паза тӱрктеп кирт салған ол урабас пічіктерні. Соонаң хыйға Навои ікі пасха тілнің улуғ чорығын тигірҷе ал чӧрібіскен. Нинҷе іскеркі поэттер тастабаан ол кибірні. Амды піс. Но пістің пӧгін тӧстир кирек ӱзінҷі каганадын. Хазназын нимес, Хан Тигір пілізін чайирға аймах чонға, хайди славяннап паза тӱрктеп. Пір чонда ікі іҷеліг полбаан, хыйғы тастапчабыс, пісте зе пар. Пурунғы «Слово о полку Игореве» паза Кӱлтегин, Тоньюкук пічіктері, мына хайдаң пістің пайыбыс, ол полбаза, тоғынызарға чӧрбіс Шумер дее чонынаң, тоғынызарға сӧс палғанынаң. О, пістің чолыбыс илбек килер тус. Сағам за поэттер пірдеңнеп, че соохта ікі ханаттығлар тигірҷе ах хустар чіли ырларын чайирлар. Стих палғаан узубыс саңай даа уйан ползын, че тигір хуяғын кӧрерзер, тигір сымзырығын сизінерзер пу чазағ пыспаан кибелістерде. Пістің авангардыбыс Европа хаңал чустары нимес, ол ікі хылыс хурчан салған алып. Хылыстар чіти ағын сӧстерібіс ікі пасха ли, ол ікі пасха чӧріс, ол ікі пасха тус. Европа оолларынаң андағ пӧзік чорыхтығларны таппассың даа, че пістің ызых-чооғыбыс Худайдаң. Ӱзінҷі тӱрк каганады хойыпча чазағ читіре сӱӱлбеен сӧстерібісті. Іскеркі паза кидеркі ырлазын чох ит полбааннар Пушкин, Тютчев, Блок, ол тоғыс амды артылча тӱрктерге. Пісті Худай кӧрізі. Ноға ба? Орыс поэттернің хайзы ікі чӧрістіг полды ни? Пістіңнердең зе Навои, Сулейменов паза тӱрк чоны. Айланызыбысты тоозарында ӧӧркі худайларға чолыбыс ачых ползын, сообыс туйух турзын. Кӱн чілинең хада іскеркі чирдең тӱрк ренессансы сустал тур. Хурай. В общем, сындығ текст.